Nunca he sido hombre de asustarme con facilidad. He pasado más noches a la intemperie que bajo techo. He dormido con el aullido de los coyotes como arrullo y con el silbido del viento como única compañía. Me llamo Julián Robles y por más de 30 años he arreado ganado por los caminos polvorientos del norte de México. Pero hubo una noche, hace ya mucho tiempo, que me enseñó que no todos los caminos están hechos para los vivos. Aquella tarde regresaba solo de vender unas reses en el pueblo. El sol se había ocultado más rápido de lo que esperaba, y la luna apenas era una uña pálida entre nubes pesadas. Mi caballo, Relámpago, avanzaba inquieto. No era animal miedoso. Había cruzado ríos crecidos y soportado tormentas sin encabritarse. Pero esa noche resoplaba y movía las orejas, como si algo invisible le soplara secretos. Tomé el camino viejo de San Jerónimo, un sendero que casi nadie usaba ya. Era más corto, sí, pero también más solitario. Decían los ancianos que por ahí habían pasado tropas durante la Guerra de Independencia, que hubo emboscadas y fusilamientos. Yo nunca creí en esas historias. Las consideraba cuentos para espantar muchachos. La noche cayó por completo, cuando aún me faltaban varias leguas. El cielo se volvió una manta negra, sin estrellas. El aire estaba frío, demasiado frío para la temporada. Un silencio espeso cubría el campo. Ni grillos, ni lechuzas, nada. Solo el sonido seco de los cascos sobre la tierra endurecida. Fue entonces cuando lo escuché. Un redoble lejano. Me detuve. Afiné el oído. Pensé que tal vez era el eco de mi imaginación o el retumbar distante de alguna carreta. Pero volvió a sonar. Un tambor militar, lento y grave, marcando un paso fúnebre. Relámpago se negó a avanzar. Se encabritó con un relincho que me heló la sangre. Intenté calmarlo, acariciándole el cuello. «Tranquilo, viejo. No es nada», murmuré, aunque mi propia voz sonó ajena. El redoble se hizo más claro, más cercano. Y junto a él, el ruido acompasado de botas marchando. No había nadie en el camino. Lo veía con claridad hasta donde la penumbra lo permitía. Pero el sonido venía de frente. Entonces los vi. Al principio fueron sombras más oscuras que la noche. 3 figuras emergiendo de la negrura, avanzando en formación. Caminaban sin prisa, pero con una firmeza que no parecía humana. A cada paso el suelo no levantaba polvo. Sus botas no dejaban huella. Cuando estuvieron a unos 20 metros, la luna asomó por un instante entre las nubes. La luz pálida reveló sus rostros. Eran soldados antiguos. Vestían uniformes desgastados, con chaquetas cruzadas y botones opacos. Los sombreros estaban rotos y sus ropas parecían manchadas de tierra y de algo más oscuro. El primero llevaba un tambor colgado del cuello. Lo golpeaba con movimientos mecánicos, aunque sus manos estaban rígidas como las de un cadáver. Su rostro era joven, pero la piel tenía un tono cenizo, como cera vieja. Sus ojos no tenían brillo. Eran 2 huecos profundos donde la luna se perdía. El segundo cargaba un fusil apoyado en el hombro. La bayoneta reflejaba una luz enfermiza. Tenía la mejilla atravesada por una herida abierta que no sangraba, pero que dejaba ver un vacío negro en su interior. El tercero era el más alto. Caminaba con el pecho erguido, aunque una gran mancha oscura se extendía por su uniforme a la altura del corazón. Su mirada estaba fija en mí. Relámpago retrocedió. Yo sentí que las manos me sudaban dentro de los guantes. Quise girar y huir, pero algo en el aire me lo impedía. Era como si el viento mismo me empujara hacia ellos. Se detuvieron a pocos pasos. El tambor cesó. El silencio fue peor que el sonido. «Buenas noches», logré decir, intentando que mi voz no temblara. El soldado del centro inclinó apenas la cabeza.
Sus labios se movieron con lentitud antinatural. «No son noches para los vivos», susurró. Su voz no salió solo de su boca. Parecía provenir del suelo, del aire, de mi propio pecho. «Yo solo voy de paso», respondí. «No busco problemas». El del fusil dio un paso al frente. Pude ver que sus botas no tocaban del todo la tierra. Flotaban apenas un dedo por encima. «Nosotros también íbamos de paso», dijo. «Hace más de 200 años». Sentí que el estómago se me encogía. El más alto me miró fijamente. «Fuimos traicionados en este camino», continuó. «Nos prometieron refuerzos, nos prometieron gloria. Solo hallamos balas en la oscuridad. La imagen vino a mi mente sin que yo la buscara. Disparos desde los matorrales, hombres cayendo, gritos ahogados, sangre empapando la tierra. Nos dejaron morir aquí», dijo el del tambor, «sin sepultura, sin nombre». El viento comenzó a soplar con fuerza. La tierra del camino se levantó en remolinos, pero no tocaba sus cuerpos. «¿Qué quieren de mí?», pregunté, sintiendo que el miedo me hacía temblar las rodillas. El del fusil levantó lentamente su arma y la apuntó hacia mi pecho. No vi movimiento en su dedo, pero escuché el chasquido de un disparo seco. No sentí dolor, pero detrás de mí un árbol explotó en astillas invisibles. «Queremos que alguien recuerde», dijo el alto, «que alguien diga que aquí murieron hombres que creyeron en algo». Sus rostros comenzaron a cambiar. La piel se agrietó como barro seco. Por las grietas asomaba oscuridad pura. «Nadie volvió por nosotros», murmuró el tamborilero. «Nadie recogió nuestros huesos». Un frío insoportable me recorrió la espalda. Yo puedo avisar al pueblo. Puedo traer gente», ofrecí, sin saber si mis palabras tenían sentido. El más alto se acercó tanto que pude ver dentro de sus ojos. No había pupilas, solo un abismo donde parecían arder brasas lejanas. «Muchos lo han prometido», dijo. Ninguno regresó. De pronto sentí que algo me sujetaba los tobillos. Miré hacia abajo y vi manos emergiendo de la tierra. Manos descarnadas, huesudas, que intentaban arrastrarme. Grité y espoleé a relámpago. El caballo, como si una fuerza invisible lo hubiera liberado, se lanzó hacia adelante. Pasó entre los 3 soldados. Sentí un frío atravesarme el cuerpo, como si cruzara un río helado. Escuché el redoble del tambor reiniciarse, esta vez más rápido, más desesperado. No miré atrás. Galopé sin detenerme hasta que las primeras luces del amanecer tiñeron el horizonte. Solo entonces me atreví a frenar. Miré a relámpago. Estaba cubierto de sudor, temblando. Yo también temblaba. Pensé que todo había sido una pesadilla causada por el cansancio. Me convencí de que mi mente me había jugado una mala pasada. Pero cuando bajé del caballo, noté algo que me heló la sangre. En el costado de mi chaqueta, justo sobre el corazón, había un pequeño agujero quemado, como si una bala hubiera rozado la tela. Y en mis botas, tierra húmeda, oscura, con un olor metálico que conocía demasiado bien. Regresé al pueblo ese mismo día y conté lo ocurrido. Los viejos se persignaron. Uno de ellos, el más anciano, dijo que su abuelo hablaba de 3 soldados desaparecidos en el camino de San Jerónimo, emboscados y jamás encontrados. Decidí volver con varios hombres días después, armados y con palas. Llegamos al lugar cuando el sol estaba alto. El camino parecía normal, tranquilo, casi inocente. Buscamos durante horas y los hallamos. Bajo una capa delgada de tierra, a pocos metros del sendero, estaban los restos de 3 hombres. Fragmentos de uniformes antiguos, botones corroídos, una bayoneta oxidada. Y junto a ellos, los huesos. Los enterramos como se debía. Rezamos por sus almas.
Esa noche dormí mejor que en semanas. Pero no fue el final, porque desde entonces, cada aniversario de aquella fecha, la misma en que, según los registros del pueblo, ocurrió la emboscada, escucho un redoble lejano en la distancia. No importa dónde esté, puede ser en medio del campo o en mi propia casa. El tambor suena, lento, constante, y a veces, cuando el viento sopla desde el norte, me parece oír 3 voces susurrando mi nombre en la oscuridad. No sé si les di descanso, o si ahora me consideran parte de su guardia eterna. Lo único que sé es que jamás volví a tomar el camino viejo, y que cuando la noche cae demasiado silenciosa, todavía siento que 3 pares de ojos vacíos marchan en formación detrás de mí, esperando el momento en que mis pasos se detengan, para que yo también me una a su fila interminable en ese camino olvidado donde los vivos no deberían andar.